Hello, dorok lamsabo norokno jotono ani YouTube channel o norokni bagui ang tini kaisa video tui faikha o video wngkha rang ajinani bagui norokno phunuknai ang tini baksaba saimana eba baksaba saimaya wngui mano tobo norok naitongdi ani video no payasa jorotui phunuknai norokno ang tini joyatui naitonna bagui norok tei an channel no like subscribe tei comment khainani tapokdi bahai norok o video no ongjak nadi ang tabuk thanai iko Vidmate ang tak thanai Vidmate thangmani pore omohai page open wngui faikha iko nukkha norok bomahai ongkhorui faikha orok gilama video nujak tongo video nai mano yakni download khlai mano tei norokno ang abo phunuknani ya tini norokno phunuknani wngkha Vidmate tei bahai ke rang aji nadi iko ro tolao sijak tongo charta home movie money me oro money o click khaimani pore bomahai nukjagui phainai nadi netke sulung tongo iko omohai interface open wngui faikha naidi oro iko daily check in oro click khaikha manai day 3 oro ang tak click khaikha 15 coin manai click khaikha second fail net kisa sulun baga ting tongo iko 15 coin man kha net hamyan baga mahin tongo coin makha net sulu amon baga ting tongo nok tei kora awesome rami install khaikha norok 15 coin manai te bit 777 party install khaikha 50 coin manai omhake norok Vidmate rang aji mano baksaba saimana baksaba saimia norok nai tongdi an video no first no hoite paithak jora hambai jotono no।